langsung inverter tadi freonnya. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh, alhamdulillah udah rata. Udah rata bunga esnya. Ini udah rata bunga esnya. Iya, alhamdulillah. Mudah-mudahan. Itu loh. Tutup. Mau putar gitu? Kaget tutup kaget. Bismillah. Tidak, kita tidak putar ini. Nah, alhamdulillah ini juga sudah rata bunga esnya. Ini tadi bikin banyak itu. Banyak itu. Kaget. Dua ada banyak. Kaget gituan lagi. Kita pasang, kita ganti.